Гауқарымын таразыға салынбаған, қылышпын қынабынан алынбаған деп жырлаған Мұхаммед Қанапия Шақшақов неліктен сегіз сері атанды? Ол енді балуан да болған, ол етікші де болған, тігінші де болған. Не керек кәдімгі сегіз қырлы бір сырым дейді ғой қазақ. Сондықтан да сол сегіз сері атанып дейді. Жастайынан ақ елдің құрметіне бөлінген сегіз сері талай күнін ел жұртынан жырақта өткізуге мәжбүр болды. Извините, но я не могу воевать против своего народа. Мәдениетімізге баға жетпес мол мұра қалдырған сегіз сері қазірде өзінің лайықты орнын ала алмай келеді. Әлі де сегіз сері жоқ деген қырсығымыздан қалмайды. Отырған ұрпақтар бізге де ыңғайсыз. Өзі намыстанамыз әрбірдесін. Серілердің серісі атанған сегіз сері туралы өмір жолы бағдарламасында.